Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа ахадара ахыбра иахьа ҳреспубликаҿ зегьы иаарылукаартә иҟоуп. Уи иргылан асовет аамҭазы, иара еиԥш идуу иахьа шамахамзар қыҭак аҟны иуԥылом. Аха аамҭа атәы ҟанаҵеит, ауадақәа актә залгьы налаҵаны аремонт рҭахуп. Мышқәак раԥхьа Лыхны дҭааит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Уи ахыбра аҭагылазаашьа ибеит, насгьы иҳәеит иара ацхыраара шыҟаиҵо иагу иабзоу аҟаҵараз. Ҳаблақәа ирылсу амҩақәа даара иуадаҩуп, убри нас ашықәс нҵәаанӡа ҳхы иаҳархәаны ҳрыцхраар ҳҭахуп, излауала ибзианы, еиҿкааны, еиҵыхны, убас иаҳгәы иҭоуп. Ақыҭа ахада иара убас дазааҭгылеит иахьа Лыхны ақыҭан имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Урҭ рымҽхак ҭбаауп, анхацәа зыда ԥсыхәа рымам афымца, амҩа, аӡы рзы реиқәыршәара еиӷьнатәуеит. Аӡы азыҳәангьы уигьы даараӡа апроблема ӷәӷәаны иҳамоуп, уигьы ҳашьҭоуп. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, атрубақәа рызегь иқәу баиу ҳәа изышьҭоу ауп. 40 шықәса изхыҵуагьы еиҳа инарацәангьы иҟоуп атрубақәа ирхыҵуа. Ихеиқәҳаршәогьы ауп, ихаҳԥсахьазгьы ауп. Нас, зегьы ԥшӡала ироуратәы иахьынӡаҳҭаху, нас, иӷәӷәаны аус утәуп. Абраҟа имҩаԥысуа аусурақәа ҳарзааҭгылоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рыҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.